La larve victorieuse quitta son seigneur, avide de chair, de cris, de peur. Mais hors de la grotte, un ancien sot s'éveilla soudain dans un fracas fatal. Pierre et flamme, runes de mort, le piège ancien joua son sort. La bête fut brisée, réduite au néant, et le repère scellé pour longtemps. Ainsi s'éteint la fin des rois, quand l'orgueil dépasse la loi. Mais sous la pierre, sous l'eau claire, quelque chose veille, quelque chose espère. Dans le bassin, sous l'eau immobile, les larves nageaient simples et dociles. Elles ne savaient que mordre et ronger, car tel était leur sombre héritage. Mais au fond reposait une lame, bénie jadis par foi et par âme. L'acier sacré dans l'eau pure changeait le monde sans blessure. Goutte après goutte, lentement, l'eau devint sainte avec le temps. Sans feu, sans cri, sans éclat, le bien s'installa pas à pas. Les larves baignaient sans comprendre dans une lumière douce et tendre. Leur esprit étroit fut effleuré et le mal commença à plier. Dévorer de vin simple, manger, détruire les aplaces à préserver. Quand le temps s'étire et que le bien demeure, même l'ombre apprend la douceur. Les années passèrent, puis les décennies. Un siècle s'effaça dans l'oubli. Les corps changèrent, les pensées aussi. À peine visibles, mais bien ici. Ce qui rampait sans autre loi a pris la patience, a pris le choix. Né du mal, lavé par l'eau, elles devinrent autre chose, lentement. Le temps est parfois le plus grand des sorts. Dernier poutard dans la roche ancienne, des voix résonnèrent humaines, des pas troublèrent l'air sacré, des mots brisèrent le silence figé. Le bassin frissonna doucement, comme s'il attendait ce moment, car toute histoire oubliée un jour attend celui qui fera le tour. Au bassin béni, témoin du temps, de la chute du mal à l'espoir naissant, souviens-toi voyageur de cette vérité, même les monts